Felly chi gyd wedi cael rybydd bod yr peth yn cael ei recordio. A beth sydd yn digwydd wrth gwrs pan mae cyfarfod Zoom yn cael ei recordio, mae y person sydd mewn ffocws sydd yn siarad sydd yn ymddangos ar y recordiad. Felly, croeso cynnes iawn i chi i gyd i'r sesiwn yma heno ar sacrament y bedydd ac ar dderbyn aelodau hefyd. Felly, beth ni'n mynd i wneud yw edrych yn fras ar beth yw'n dealltwriaeth ni o'r sacramentau, edrych wedyn ni yn fwy penodol ar sacrament y bedydd i ddechrau gyda y cwestiwn diwynyddol o beth yw diben gweinyddu sacrament y bedydd ac yna troi yn fwy ymarferol i siwt i weinyddu y sacrament ac ar ôl hynny byddwn ni'n troi at y cwestiwn o baratoi at gyflawn aelodaeth oddi fewn i'r eglwysi. A'r reswm yn bod ni wrth gwrs yn gwneud hyn mewn sesiwn fel hyn, sesiwn yn arbennig i leigwyr yw bod ni fel annibynwyr yn credu nad oes rhaid wrth weinido gordeniedig y gair ar sacramentau mwyn gweinyddu'r sacramentau yn bod ni yn medru arwahoddiad yr eglwys i weinyddu'r sacramentau oddi fewn i gyd-destun oedfa yn yn eglwysi ni. Ac yn fwyaf arbennig gyda sacrament y bedydd yn bod ni hefyd yn credu bod yna rai amgylchiadau o argyfwng neu bris lle gall unrhyw Gristion weinyddu sacrament y bedydd y tu fas hyd yn oed i gyd-destun oedfa Cristnogol. Felly fi'n mynd i rannu'n sgrin a throi at y PowerPoint. Mae hwn yn golygu bod fi yn y lle wrong. Right. Felly byddai i ddechrau yn edrych ar gynsail beth yn union yw sacramentau. Cyn i fi gario ymlaen, fi'n croesawu unrhyw un i dorri ar yn draws i unrhyw bryd i chi'n dewis. Dwi ddim yn un sydd yn credu mewn sefyll ar unrhyw fath o seremoni. Felly, os ych chi mae'n gofyn cwestiwn ar unrhyw bryd o gwbl, newch chi taro mewn a gofyn cwestiwn os gwelwch yn dda. Felly, rydyn ni'n troi at y cwestiwn cyntaf hwnnw, beth yw sacrament? Nawr, tasech chi yn gwneud cwrs ffurfiol y coleg neu yn mynd i goleg diwynyddol arall, falle byddech chi yn cael traethawd yn y flwyddyn gyntaf yn gofyn yn union beth yw'r sacrament. A byddech chi, wrth gwrs, siŵr o fod yn rhoi'r ateb o Awstyn Sant o'r 5fed ganrif i ddechrau, arwydd allanol gweladwy o ras mewnol ac anweledig. Nawr, diwynydd oedd Awstyn, felly mae yn gwneud gosodiad diwynyddol wrth heiri ta arwydd allanol yw sacrament, rhywbeth i ni yn gallu'r gweld ar y tu fas o rhywbeth sydd yn perthyn i'n perthynas ni a Duw, gras mewnol ac anweledig. Felly dyna i farn ef ar beth yw sacrament. A wedyn, fel annibynwyr da, ni'n mynd nôl i'r ail ganrif ar 15 at dogfen anodd i'w deall ambell waith, ond ni wedi cael dyfyniad byr ohono fe fan hyn o gyffes Westminster, lle mae cyffes Westminster o ganol yr ail ganrif ar 15 yn dweud mae'r sacramentau yn arwydd a sêl, maen nhw'n mynd yn bellach yn ag Awstyn, o gofamod gras wedi sefydlu gan Dduw yn cynrychioli Crist a'i roddion
yn cadarnhau'n perthynas â Christ, yn gosod arbenigrwydd gweledig ar aelodau eglwys Christ. Mae y sawl sgrifennws Cyfes Westminster yn yr ail ganrif ar 15, yr hen annibynwyr a nifer ohonyn nhw yn fedyddwyr cynnar a rai ohonyn nhw drwyws mas yn y diwedd i fod yn bresbyteried a rai ohonyn nhw yn undodwyr. Mi wnaethon nhw yng nghanol yr ail ganrif ar 15 ddadbacio rhywfaint o eiriau Austin yn dweud i fod e hefyd yn sel o gyfamod gras, yn bod ni yn teimlo bod e'n bwysig bod ni yn gweithredu'r sacramentau, yn byw y sacramentau ym mywyd yr eglwys, am i bod nhw yn cadarnhau y ffaith yn bod ni'n credu bod Duw yn gweithio ynom ni, yn Iesu Grist, am fod y sacramentau yn cynrychioli Crist a'i roddion. A fel mae'r dyfyniad hwn yn mynd mlaen i ddweud, yn cadarnhau'n perthynas ni gyda Crist, ac yna maen nhw'n ffordd gweladwy i weld yn bod ni mewn perthynas gydag e. Nawr. Rai ofyn cwestiwn? Wrth gwrs, please. Cwestiwn ogos newydd. O'n i jyst eisiau gofyn, chi'n bod y ffail o'ch chi'n sôn amdano, bod chi'n mynd i anfon i ni? Efer slides? Nage, hwn y llyfr. Reit. Iawn. Mae'r llyfr gyda fi ar ffail PDF. Felly, byddai'n medru anfon e mas ato chi. Nawr, mae yna gwestiynau wedyn ni, wrth gwrs. Os i ni'n edrych yn ôl diffiniad Austin o'r 5yd ganrif, neu diffiniad Cyfes Westminster o'r ail ganrif ar 15, mae rhaid gofyn y cwestiwn, wel, gwd, ni'n licio cael gosodiadau diwynyddol ond i ni. Ond, a fe gweithredodd symbolaidd yn unig i nhw, neu defodau mae Duw drwyddyn nhw yn gweithredu'n uniongyrchol ar fywyd credinwyr. Un sesiwn sydd gyda ni henod, i ni ddim yn mynd i ateb y cwestiwn yma yn llawn o gwbl, es i trwy Dale's Principles on Manual of Congregational Principles yn gynharach, a mae fe yn treulio 30 tudalen yn sôn am ystyr dim ond Bedydd i ninnau fel cynulleidfa olwyr, i ninnau fel annibynwyr. A mae fe yn syrthio yn glir iawn mewn cwbl o lefydd mewn dadl sydd yn fyw iawn ynom ni fel annibynwyr. Gellir i ystyried i bod nhw'n fwy na symbolaeth yn unig, ond a mae hwn yn bwysig, a mae Dale yn syrthio yn glir iawn ar ail hanner y cymal fan hyn. Na ddyled i gweld chwaith fel gweithredoedd peiriannol sy'n gwarantu newid mewn unigolyn. Mae'n sobor o bwysig bod ni yn deall hynny gyda Bedydd a hefyd gyda swper yr arglwydd, achos mae yna rai traddodiadau oddi fewn i'r eglwys Cristnogol sydd yn dweud bod rhywbeth yn digwydd sydd yn gwarantu newid pan byddwn ni yn bedyddio naill neu plentyn neu oedolyn. A mae peth o'r syniadau yma yn gallu bod yn ofergoelus braidd. Rhywun yn dweud bod nhw moyn bedyddio'u plentyn rhag ofon bydd rhywbeth yn digwydd, enghraifft. Ond rydyn ninnau yn tanlinellu'r ffaith bod ni yn bedyddio am yn bod ni'n credu bod Duw isws ar waith y mywyd y plentyn sydd yn cael ei fedyddio, ond yn bod ni yn ifydd i orchymyn Iesu yn cyflwyno'r plentyn hwnnw i'w fedyddio
ond bod ni'n credu y bydd y plentyn hwnnw ac yn gobeithio y bydd y plentyn hwnnw maes o law yn penderfynu dros ei hun neu dros ei ef ei hunain i wneud yr addewid wnaethon nhw yn y bedydd yn fyw iddyn nhw yn ystod i bywyd. Ond mae'r sacramentau yn fwy na dim ond i'r unigolyn. Nid dim ond i'r unigolyn mae'r bedydd, nid dim ond i'r unigolyn, mae'r cymyn, mae'r gair yn awgrymu hynny, ond maen nhw yn weithredoedd symbolaidd sy'n cyfleu presenoldeb a grym Duw i'r crediniwr drwy'r eglwys. Maen nhw'n sacramentau yr eglwys, felly nid peth unigolyddol mohonyn nhw. Yn ein traddodiad ni felly, dwy sacrament sydd, y bedydd a swper yr arglwydd, ar un ni'n cydnabod dwy sacrament, achos ta'r rhain gas i hordeinio gan Iesu. A gair arall, y gair traddodiadol falle, i ni fel cynulleidfa olwyr, fel annibynwyr, yw i bod nhw yn ordyn hadau, achos ta Iesu sydd wedi i hordeinio nhw. Yn y traddodiadau Catholig ac Uniongred, mae yna 7 sacrament. Dwi ddim yn mynd i roi test i chi ar y sacramentau eraill yma, wedyn ni, ond yn y traddodiadau hynny a hefyd traddodiadau Eingl-Gatholig oedd i fewn i'r Eglwys Anglicanaidd, nid yn unig y bedydd a'r cymundeb, ond hefyd confirmasiwn, ordeinio, priodas, pennid ac eneinio y rai sy'n marw a cyffesu pechodau i westy'r pennid, wrth gwrs, yn fan hyn, mynd i'r gyffesgell. Mae hwnnw hefyd yn sacrament yn y traddodiadau Catholig ac Uniongred. Felly ni'n troi heno at sacrament bedydd a'r seiliau Beiblaidd. Rydyn ni yn gyfarwydd wrth gwrs ar hanesion ynglyn â bedydd Iesu, fel y maen nhw'n cael eu cyfleu i ni yn yr Efengylau cyfolwg. Rwy am ddyfynnu ond cwbl o adnodau o'r Comisiwn Mawr. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt, roddwyd i mi meddai bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan i bydyddio nhw yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a'r roddais i chwi. Ac yn awr hyrwyf i gyda chi bob amser, hyd ddiwedd amser. A wedyn ni, mae'r dyfyniad llawn yn fanna o Rufeiniaid 6, ond am ddyfynnu cwbl o adnodau o blith yr 11 hynny. A ydych heb ddeall fod pawb ohonom a bedyddiwyd i Grist Iesu wedi yn bedyddio i farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth, fe'n claddwyd gydag ef, fel megis y cyfodwyd Crist o ddiwrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y Tad, a byddai i ninnau gael byw ar wastad bywyd newydd. Ac yna ymlaen i adnod 11. Felly, yr ydych chwythau i'ch cyfrif eich hunain fel y rai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Felly mae'r dyfyniad hwnnw yn rhoi sail i ninnau i wynyddu sacrament y bedydd am bod Iesu wedi cael ei bedyddio, am bod Iesu wedi gorchymyn bedyddio yn y Comisiwn Mawr, ac am yn fanna yn Rufeiniaid 6. Mae Paul wrth ystyried yn bedydd ni yn ei weld yn
efelychiad mewn ffordd o farw ac atgyfodiad Crist, a'n bod ninnau wrth yn bedyddio yn mynd drwy'r hyn y bu Iesu fynd drwyddo, a'n bod ni yn uniaethu yn hun ag drwy ein bedydd. Rai egwyddorion sylfaenol. Nawr, chi'n gweld y pwynt ffocws cynta yna? Bedyddio babanod y mae annibynwyr yn arferol. Achos yn bod ni yn enwad sefydliedig, gyda rhan fwyaf o'n aelodau ni yn oedolion, ond wrth gwrs bu amser hefyd pan oeddwn ni yn enwad genhadol yn mynd mas i'r byd i genhadu mewn llefydd lle na bu tystiolaeth o Gristnogaeth cyn hynny. A'r hyn oedd yn arferol bryd hynny oedd bedyddio credinwyr. A mae bedydd credinwyr wrth gwrs yn rhan o'n trefniant ni o hyd. Os nag oes rhywun wedi i bedyddio fel baban neu fel plentyn, rydyn ni yn bob amser, os nag yn nhw wedi bedyddio, cyn i derbyn nhw yn aelodau, rydyn ni'n gweinyddu bedydd credinwyr wedyn arnyn nhw. Mae'r pwynt nesaf yma, dyw e ddim wastod wedi bod yn wir amdano ni fel annibynwyr. Hyd at genhedlaeth yn ôl, mi oedd bedydd yn cael ei arfer fel bedydd preifat ar eilwyd, hyd yn oed yn plith ni fel annibynwyr. Ond yn y genhedlaeth a mwy diwetha, mae'n dealltwriaeth ni o fedydd wedi newid, ac erbyn hyn yn llyfrau gwasanaeth ni'n pwysleisio dylid gweinyddu bedydd mewn oedfa, ac nid wedi oedfa neu ar wahân i oedfa. A'r reswm am hynny yw achos bod ni'n credu taw sacramentau'r eglwys yw bedydd. Mae'r eglwys gyfan yn rhan o beth i ni'n gwneud wrth i ni bedyddio. A dyma hefyd y cyfle sydd gan yr aelodau i arddel gyda'r teulu i ffydd hwythau ac i addo gyda'r teulu y bydda'n nhwthau fel teulu'r eglwys yn gwneud i gorau glas i roi magwrfa Gristnogol i'r plentyn sydd yn cael ei fedyddio. Nige atodiad i oedfa yw e, ond mae'n ganolog. Yr awgrym sydd â fi wedi wneud hyn bob amser i fi wedi bedyddio plant aelodau, yw ymweld â'r tulu o leia unwaith lan llaw mwyn trafod gyda nhw. Os da ail blentyn neu trydydd blentyn yw e, dim ond unwaith byddai'n tueddu ymweld, ond os da plentyn cynta yn cael ei eni i deulu, fydd y plentyn byddai'r mynycha yn ymweld ddwywaith. Y tro cynta i fynd trwyddo yn dealltwriaeth ni o beth yw bedydd, a hefyd i fynd trwyddo rai pethau ymarferol gyda'r tulu, a wedyn ni ar aildro i fynd trwy'r gwasanaeth i hunain gyda nhw, mwyn iddyn nhw fod yn gyfforddus gyda beth yn union bydd e'n digwydd yn ystod yr gwasanaeth bedydd. Nawr fi'n mynd i ofyn cwestiwn i chi nawr, a fi mae'n atebion. A ydyw bedydd yn agored i bawb neu i aelodau'r eglwys yn unig? A mae Dale nôl yn 1808, beth bynnag oedd pan ysgrifennodd y llyfr yma, yn edrych ar nifer helaeth o atebion posibl i'r cwestiwn hwn. Ac os nag oedd un ateb gyda fe, un o uchel ddiwinyddion eglwysyddiaeth yr annibynwyr,
Does na ddim un ateb i'r cwestiwn i ninnau heddi chwaith. Felly, pwy sy'n mynd i geisio cyntaf i roi ateb i'r cwestiwn yma? Y ffair wedi cyrraedd. Reit. Sym rhaid i chi fod ar mute, os nag yw'ch ffôn chi'n mynd i fynd off. Pwy sy'n am roi ateb? Arianno, na i llaw lan. Wel, byswn ni'n gweud yn y Bedydd fod yn agored i bawb. Agored i bawb byswn ni'n ffafio. Am bod chi di ateb, mae rhaid chi wei pam na den. Os mae'r cymryd yn agored i bawb sydd yn credu'n Iesu Grist, bydden ni ddim yn hoffi meddwl bydde rhaid i ni gyfyngu Bedydd i aelodau'r capel. Cyd y bod yr rieni yn credu, neu yn ymgeisio i gredu. Fi'n credu hwnna bydde'n ffôn fesur i, fi ddim yn gwybod. Right. So, chi wedi rhoi yr ateb hanner ffordd i fi fyna. Wel, person hanner ffordd ydw i. Person eistedd ar y ffens ydw i. Right, na, a dwi ddim yn ateb anghywir, a falle, ran bydycha, dyna'r ateb byddwn ni'n rhoi i'r cwestiwn hwnnw hefyd. Helo, pwy sydd â fi nawr? Ann, reit. Beth yw'ch ateb chi? Byddwn nhw'n gofyn am i bedyddio, maen nhw eisiau i bedyddio. Byddwn nhw'n dod i ofyn am gael i bedyddio. Mae'n dangos bod nhw eisiau cael i bedyddio. A dwi'n meddwl na banas ni'n dechrau. Right, good. Ond chi ar hanner ffordd gyda Rianno na minne fi'n credu. Hanner ffordd i chi fyna, right. Oce, pwy sy'n nesa? Mae yna rai teuluoedd, maen nhw'n gofyn am fedyddio'r plentyn yn y capel, ond yn breifet, achos bod nhw ddim yn dod yn rheoledd, a bod nhw ddim o gast o'n nhw wedyn i wneud e'n gyhoeddus, so maen nhw'n gofyn am gael yn breifet, ond oedd yna nawr yn dyle fod yn cael ei wneud. Dwi ddim yn licio hwnna, cho. Yn bersonol, dwi byth wedi wneud e. A dwi'n yn gwybod os dwi'n right neu'n wrong yn hynny o beth. Dwi ddim yn mynd i sefyll ar fy mocsebon a dweud bod yn safbwynt i'r unig safbwynt posibl. Ond fi'n credu bod nhw'n colli mas ar gyment wrth bod nhw'n wneud hynny, achos maen nhw'n meddwl, beth maen nhw'n wneud wedyn ni yw wrth wneud e'n breifat, meddwl dyw'r eglwys ddim yn rhan llawn o beth maen nhw'n wneud, chi'n gwybod? Bydden ni ddim yn rhoi cymyn breifat iddyn nhw. Felly... Ond eto maen nhw'n gofyn am gael e mewn capel, yn hytrach na bod nhw'n cael e tu fas i gapel, yn dyn nhw. Ie. Dwi wedi bedyddio ni'n faint o blant erbyn hyn, a dwi'n teimlo bod ti'n haws bedyddio pan mae jyst y teulu, pan mae o'n fedydd breifat, oherwydd pan da chi'n cael, wel, yn aml iawn, da chi'n cael llon capel o deulu, a hefyd yr aelodau. Mae'n anodd iawn trefnu rhywbeth sydd yn addas i'r ddau fath o bobl, os di weddus i mi ddeud dau fath o bobl. Berfedd gweddus. Ie, da chi'n gorfod symleiddio gymaint pan da chi'n cael y teulu sydd yn dymuno bedyddio. Fysa nhw ddim yn aml iawn, fysa nhw ddim yn deall beth sydd mynd ymlaen mewn oedfa. A dyna pam maen nhw ddim yn dod i'r oedfa, mae'n debyg. Am bod o tu draw i'w crybwyll nhw, llynde. Ond chi gweld nawr y perchedu Glenys Jones. Be dwi'n neud pan mae y capel yn llawn dy fi, a dyna, a mae rhaid i fi gyfadde, dyna pryd mae'r capel yn llawn dy fi ddyddi yma, yw pan mae Bedydd. Yw bod fi'n troi yr oedfa yn oedfa deuluol wedyn ni.
a wneud yn gyfle i gyflwyno, fel chi'n dweud, i'r pobl sydd ddim yn gyfarwydd, gyda beth yw'r arfer mewn capel, i wneud nhw mor gartrefol a phosib yn yr oedfa. Byddai ddim yn dweud bod fi'n troi fe mewn i gwrdd plant, ond mae'n sicr yn cael ei droi mewn i gwrdd teuluol. Achos mae'r ffocws wedyn ni, bydd y bregaeth yn fyr da fi. Mae bobl bob amser yn dweud bod bregaeth fer yn beth da i gael yn cwrdd. Felly dim ond 5 munud bydd y bregaeth. A wedyn ni, bydd y ffocws yn troi o amgylch y sacrament, lle bydd pawb yn cael ei cynnwys wedyn ni, gan gynnwys y sawl sydd ond yn troi lan yn capel pan maen nhw yn dod i briodas neu angladd. A mae Bedydd yn cael ei ychwanegu at yr ychwant profiadau maen nhw'n cael wedyn ni mewn capel. Oed yw'n digwydd yn aml yn eich profiad chi, Elonwy? Dwi wedi cael un teulu yn gofyn, a wnaethon nhw fe ar ôl yr oedfa wedyn ni am bod nhw. Ond dwi'n dechrau poeni, ges i ddim yn dyddio mewn capel, so dwi'n dechrau poeni bod fi'n golledig. Na. Fel wedes i, mae'r ffasiwn wedi newid. Y ffasiwn sydd wedi newid. So pidwch a becso, byddai ddim yn dod rownd i gyfarfod y cwrdd chwarter gyda fy hosepipe mwyn chwistrellu fe dros bawb i wneud yn siŵr bod chi wedi cael eich bedyddio yn iawn. Dwi'n bach yn drwm i chi godi fi. Na. A dwi ddim yn credu bod yn saff i wneud Bedydd torfol dros Zoom. Felly, pidwch a becso. Yn y tŷ ges i medyddio hefyd. Ie. Na, mi oedd hwnnw yn arfer. Yn arfer cyffredin iawn. Yn y gegin neu yn y parlwr. Felly, na, dwi ddim yn dweud llai. Ond be dwi'n neud nawr yw ceisio cyflwyno beth mae'r llyfr yma yn dweud, a hefyd yn ceisio rhoi resymeg dros wneud fel yna, mwyn bod y plentyn yn dod i ganol cynulleidfa pobl ddew. A mi welwn ni mewn eiliad y rannau o'r llyfr, o'r gwasanaeth yn y llyfr, lle mae hynny yn digwydd. Felly, Glenys, dych chi ddim yn bedyddio yn yr oedfa, te? Dwi yn bedyddio yn yr oedfa, ond bod fi jyst yn dweud bod fi chael ein anodd yn ddiweddar. Dwi'n ni mae cymdeithas a bywyd wedi newid. Yn aml iawn, mae'r rhan fwyaf rhaid dwi'n bedyddio. Dwi'n gorfod ffitio mewn efo pryd maen nhw wedi penderfynu cael ryw barti mewn ryw westyn neu yn y blaen. O na un teulu oedd eisiau bedyddio per lan Pwllheli'n ddiweddar. A mi oedd na 60 o bobl yn dod lawr o Gaer. A mae gen i ofn fe rhaid i mi ohirio yr bedydd oherwydd oedd o'n ystod y cyfyngiadau Covid yma. A doedd na ddim lle yn y capel ni i gadw pellter y 2 fedr efo 60 o bobl yn dod lawr o Gaer. A felly, da ni jyst wedi gohirio fa am y tro llydde. Ie, na, fi'n deall hynny yn iawn. Ond fel fi'n dweud, mae Bedydd yn gallu llenwi capel, a fe'n ffantastig, ac odi ambell waith ni'n gofio ffito rownd pryd mae'r gwesti yn gallu cael 100 o bobl i ddod i cael cwrw a sandwiches wedyn ni. Ond na fe, mae hwnna jyst yn rhan o'n bywyd ni. Wel, os gael weid fy 2 wyres i, oedd popeth wedi digwydd bron o chwith gyda merch i, gyda'i mared. Felly, oedd y plant wedi cyrraedd cyn iddi penderfynodd i gwr nawr, priodi, oedd y plant erbyn un 8 a
ac yn Bedydd mlwydd ddod, a ddim wedi cael ei bedyddio. Ond yn mynd i'r ysgol Sul, o'n nhw'n mynychu'r ysgol Sul, a oedd Mared yn mynychu'r ysgol Sul, a wedi yn aelod o'r capel. A trafodon ni gyda'n gilydd, tybed a bydde yn gweinidog ni Roderick Glyn yn barod i fedyddio'r merched yn rhan ar y dydd o'n nhw'n yn rhan o'r gwasanaeth os chi moyn prydysol. O'n nhw'n priodi a bedyddio'r merched hefyd. Nawr te, beth am hynny? 2 for the price of 1. Yn gwmwl. Wel, ie, wir. Dwi ddim yn fan o hynny. Ond tasa rhywun yn gofyn i fi wneud e, bydden ni'n wneud e. Ie. O'n i ddim wedi bod yn bresennol yn y fath beth, a oedd yn rhywbeth hollol newydd i fi, ond mae'r hodri yn barod iawn. O fi'n credu na'r unig dro i fi wedi weld yn oedi cyn ateb. Mae'n barod iawn i gymwynas, a sy'n byd yn broblem. Ie, iawn i wy bopeth gyda'r hodri, ond mi oedodd nath e oedi cyn ateb, ond wir i chi, oedd e yn hyfryd, oedd y merched yn cofio, a nhw'n dal i gofio, ac nhw'n ddigon hen i gofio, yr oedran, a fel ych chi'n sôn, oedd y teulu i gyd na, chymod, yr ddwy ochr, a dim pawb yn mynychu'r capel o gwbl, ond o'n nhw wedi cael bendith o weld na, a clywed, chymod, bod y merched wedi mynychu'r ysgol Sul a bethau, a beth oedd yn olygu iddyn nhw nawr i gael ei bedyddio. Felly, rhywbeth hollol wahanol. A dwi'n credu bod gibion wedi gweld na yn digwydd chwaith cyn ni nac ar ôl ni. Nawr, fi still ar y cwestiwn, Annalyn, ar wylod yn sgrin ni. I chi'n awgrymu na fydden nhw wedi cael ei bedyddio achos oedd ei rieni nhw yn ddibriod? Na, nid na beth oedd y ffactor. Na, oedd hwnna ddim yn dod fewn iddi. Just, o'n nhw ddim wedi... Yr rhieni ddim wedi meddwl am y peth, sa'n credu, tan bod nhw wedi meddwl pethau mas nawr, oedd Mared yn aelod o'r capel, dwi gwr ddim wedi dod yn aelod, achos mae'n siarad Saesneg, ond oedd e'n meddwl rhywbeth, achos Mared wedi cael ei chodi mewn i'r ysgol Sul a pob peth, oedd e'n amser wedi dod nawr, oedd i moyn iddyn nhw gael ei bedyddio. Ie, fi yn gofyn y cwestiwn, achos fi wedi clywed rai yn awgrymu yn gymharol ddiweddar na ddylen ni bedyddio plant i rieni dibriod. Na, dwi'n meddwl bydde na wedi bod yn ffactor. Na. Mae'n meddwl ni. Na. Mae ddrwg i ni siarad ar draws eto. Please! Mae ddrwg i ni bod yn siarad eto. Ond mi ges i'r profiad o wasanaethu un o'r priodasau 5,000 yma ar teledu rhyw 2 flynedd yn ôl. Mi nes i fedyddio 2 o'r plant, oedd y brodas yn dod gynta, a wedyn 2 o'r plant, un yn 7 oed a llall yn 4 oed. A mi oedd yn brofiad arbennig ynde, gweld y 2 bach yn cael ei bedyddio yr adeg oedd i'r rhieni nhw'n priodi. A mi oedd y rhieni wedi bod efo'i gilydd am 15 mlynedd cyn penderfynu priodi. O'n nhw'n slow. Reit. Sorry, pwy sydd fi? Ann? Ann. O dage? Ann. O'n bersonol oherwydd amgylchiadau a gweiledd, oedd ymhlant hi mewn oed yn cael ei bedyddio. Oedden nhw 9 a 7 oed, a maen nhw'n cofio byth. Oedd o'n rhywbeth, oedd y gwasanaeth yn sbesial iddyn nhw, a maen nhw'n cofio am y peth beth, a dwi'n gwybod, fi o blaid bedyddio nhw'n hun wrach, fel bod o'n golygu rhywbeth iddyn nhw, ar hyd i hoes achos maen nhw wedi dod i'r oed cofio. Ie. Wel, chi'n rannu safbwynt Carl Barth, diwinyddion mowr yr 20fed ganrif, felly, achos dyna beth oedd e'n dweud. Ma'n aros nes bod e'n rhywbeth sydd yn dynodi rhywbeth penodol iddyn nhw fel unigolion. Ond ni gyd yna'n traddodiad ni yn benodol fel annibynnwyr. Fi'n mynd i'r gyffesgell yn hunan nawr. Dyna'n union beth wnaethon ni gyda'n plant ni.
oedd rhyw awgrymu nad o'n ni am weld yn plant ni'n cael ei bedyddio nes oedden nhw digon hen i werthfawrogi'r ffaith bod nhw'n cael i bedyddio. Felly, o'n nhw'n ymrywio mewn oedran rhwng 5 a rhyw 8 neu 9, os dwi'n cofio'n iawn, pan ceson nhw i bedyddio. Felly, ddim yn oedran traddodiadol bedydd credinwyr, ond yr oedran lle o'n nhw'n gofyn, plîs gallwn ni gael yn bedyddio. A wedyn ni, o'n i'n medru dweud, ie, a mi wnawn ni edrych ar amgylchiadau felly mewn ychydig iawn pan byddwn ni'n, ychydig bach pan byddwn ni'n edrych ar y gwasanaethau i hunain, achos mae yna le yn y llyfr gwasanaeth newydd i blentyn sy'n digon hen i ateb dros nhw i hunain i ddweud, odw, rwy eisiau cael fy medyddio, please. A mae hwnna yn bwysig. A fi still ar y cwestiwn ar waelod y sgrin. A dim ond atebion canol y ffordd i fi wedi clywed hyd yn hyn, fi eisiau clywed atebion o'r pegynau o eithaf y continuum. Aled? Helo, os ateb extreme gyda Carin? Nag os, dim ateb extreme, ond o'n i'n meddwl, falle dyle'r bedydd fod yn agored i bawb, ond o'n i'n meddwl yn fwy na ni, mae'r aelodau'r eglwys yn dystion i'r bedydd, a mae yna gyfrifoldeb ar aelodau'r eglwys i gynnal y rhieni a'r baban bach drwy blentyndod mewn ffordd, a hwnnw falle llawn mor bwysig a'r sacrament o just bedyddio'r babi. Mae hwnna'n rhan o'r sacrament byddwn ni'n awgrymu. A dyna pam ri ni erbyn hyn yn cymell fod y bedydd yn rhan o oedfa. Achos wedyn mae teulu'r eglwys yn dystion a mae teulu'r eglwys hefyd yn addo cynnal y plentyn. Nawr, mae'r ddwy Sian, wel, mae Sian ar y top gyda barf gwyn hefyd, ond mae'r ddwy Sian go iawn. Chi'n barod i siarad â fi a gobeithio bod atebion extreme gyda chi. Sian Hawley? Fi ddim yn gwybod am ateb extreme, ond nhw'n teimlo'n eitha cryf. Dyle bedydd fod yn agored i bawb, yn hytrach na jyst i aelodau'r eglwys. Chi wedi rhoi ateb extreme. A ni'n gobeithio, gobeithio bydde rhywun yn rhoi ateb extreme. Achos dyna'n union beth mae Dale yn dweud, yn 1808 beth bynnag oedd e, pan ysgrifennodd y llyfr hwn. Mae fe'n dweud, mae fe yn edrych ar Comisiwn Mawr Iesu yn Mathew 28, a pan mae fe'n dweud, ewch i'r holl genhedloedd, sydd yn golygu pob un, a'i bedyddio nhw yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Yn ôl Dale, mae'n dweud, dyw hwnna ddim yn meddwl bod bedydd yn unig go gyfer plant aelodau, ond wyrion ac wyrysau aelodau. Gorwyron a gorwyrysau aelodau. Bobl sydd â chysylltiad brandawyr yr eglwys, bobl oedd i fewn i'r gymuned sydd yn dod i'r gweinidog a dweud, siwlwch so'n aelod o'ch capel chi, ond please nelech chi bedyddio yn plentyn ni, achos rwy'n credu bod bedydd yn beth pwysig. Felly, mae Dale yn dehongli geiriau Iesu yn llawer fwy cyffredinol ac yn dweud, yn wahanol a dweud y gwir, i rai o'r angydffurfwyr traddodiadol, ac yn y lleolwyr traddodiadol oedd yn dweud mae ond oedd i fewn i cwlwm yr eglwys y perthyn bedydd plant. Mae fe'n dweud na, bedyddiwch bawb. Os yw plentyn yn dod, pidwch a dweud na,
ond cynhwyswch nhw, achos rydyn ni'n credu bod y plentyn hwnnw Isus yn blentyn i'r brenin, yn blentyn i Dduw. Felly wrth i bedyddio nhw, rydyn ni'n datgan yn gyhoeddus ta plentyn i'r brenin, ta plentyn i Dduw yw'r plentyn hwn, y ferch hwn, y ferch hon, neu'r bachgen hwn. Felly diolch am yr ateb extreme. Odi Sian Meinir yn mynd i roi ateb extreme ar yr ochr arall i ni? Na, ddim yn clywed chi o gwbl. Diwch maic chi ddim yn gweithio. Os unrhyw un yn clywed Sian? Na. Na. Mae ar mute rwy'n rhywun. Mae yna rhyw feedback, Sian. Sian, i chi mae'n rhoi rhywbeth yn y chat? I chi mae'n teipio rhywbeth yn y chat, achos dyn ni ddim wedi clywed chi o gwbl. Tra bod Sian yn teipio os dwi'n mynd i wneud, gai jyst dweud, dwi'n deimlo dyle Bedydd fod yn agored i bawb, ond pan mae'n dod yn mater o fedyddio babi, pam na fydde'r rhieni yn aelod, neu un o'r rhieni yn aelodau, os ydyn nhw moyn i'w plentyn gael ei bedyddio mewn capel neu eglwys? Reit, so i chi mynd nôl i ateb caeth, fwy caeth. Ie. Ie, na, a fi'n deall. Esboniwch pam. Wel, pam maen nhw moyn dod â'i plentyn i gael ei bedyddio mewn capel, ac eto, am hwn ni, os ydyn nhw'n aelodau, neu un ohonyn nhw'n aelodau, fydden nhw ddim yn mynd dod i oedfa. Beth mae'r Bedydd yn golygu iddyn nhw? Mae hwnna'n cwestiwn da. Sian Hawley, gallwch chi ateb cwestiwn Joan? Dwi ar. Chi ar mute? Dwi ddim yn siŵr bod fi'n gallu, ond chi'n gwybod mae bown o fod rhyw fath o ffydd neu rhywbeth gyda nhw cyn bod nhw'n dod i ofyn am gael y plentyn wedi bedyddio. Pam na fydden nhw'n aelodau te? Wel, chmod falle bod hwnna'n hardl rhy bell iddyn nhw. Dwi ddim yn gwybod. Ie, a mae hwn yn gwestiwn dilys tu hwnt. Achos yn draddodiadol, beth i ni wedi dweud fel annibynwyr yw na. Chewch chi ddim dod â'ch plentyn i'w bedyddio os nag os o leia un riant yn aelod. Genhedlaeth yn ôl, bydden ni ddim wedi bedyddio'r, wel, dwy genhedlaeth yn ôl, bydden ni ddim wedi bedyddio plant i rieni dibriod. Dim ots os o'n nhw yn aelodau, neu byd o. Ond erbyn hyn, fi'n credu bod ni wedi dod yn agosach i lle roedd Deil yn oes Victoria, a deall bod Bedydd yn fwy cyffredinol. Yn fwy agored. Fi'n deall eich pwynt chi, John, achos chi'n cynrychioli plaid ceidwadol yr annibynwyr yn beth i chi'n dweud. Sori, Elonwy. Gall y rieni fod wedi cefnu, ynddo fe, ond bod nhw eisiau bod eu plant nhw yn cael cyfle, bod y plant yn cael cyfle i gael ei gyflwyno i'r eglwys. Bod nhw wedi dewis cefnu. Ie. Dwi ddim ag ateb i'ch cwestiwn chi, John, achos mae hwn yn gwestiwn seicolegol pam mae rhywun yn penderfynu gwneud y cam o hwnnw os dyn nhw ddim eisiau bod yn aelodau. A dim ond y rhieni, mae'n siŵr gall ateb. Ie. Sian Meinir, odych chi'n ôl? Ydw, mae'n ddrwg yn ironic iawn, wnaethoch chi ofyn cwestiwn i fi, a mi ath yn sai i ni.
ddigwyddodd rhywbeth i'r headphones oedd gennau yn ynghlwystia, mae o'n ôl rwan. Nethwch chi ddim clywed yn ateb i o gwbl mae'n debyg? Dim gair naddo. So mae rhaid chi ddweud y to. O'n i yn ateb i eich cwestiwn blaenorol chi oedd y byddwn ni yn disgwyl bod os fydde rhywun eisiau cael ei bedyddio fel oedolyn, y bydde fo neu hi yn gallu cyffesu mewn rhyw ffordd bod Crist yn fab i Dduw ac yn arglwydd iddyn nhw. A wedyn mi fyddwn ni yn gobeithio bydde'r rhieni plentyn neu faban hefyd yn gallu ymlynu at y ffydd Gristnogol a cyffesu'r un math o beth. Dwi'n gweld, dwi'n clywed be mae John yn dweud ynglyn â'i aelodau, ond dwi'n meddwl bod y tristwch ydy y dyddiau hyn bod llai a llai mewn nifer yn dymuno dod yn aelodau, a bod hynny'n rhywbeth sydd i weld drwy gymdeithas yn gyffredinol, a bod yn onest. Dydy pobl ddim yn dueddol o ymlynu neu cymitio'u hunain i nifer o bethau, chymod, os da chi'n meddwl am y cwb golf lleol neu rhywbeth, i pobl ddim hyd yn oed eisiau ymylodi yn ffurfiol efo hynny. Felly dwi'n meddwl bod ni'n gweld newid mawr yn drist yn yngolwg i, ond mae yna newid mawr yn y ffordd mae pobl yn dymuno dod yn aelod y ffurfiol neu beidio. Mae yna nifer o bobl hefyd, mae genna i ffrind sydd yn dod i'n hapel i ym Mhenarth, yn rheolaidd ac yn ffyddlon, ond dydy hi ddim yn fodlon nag yn hapus yn bersonol i sefyll mewn oedfa a chyffesu bod hi'n hollol sicr o'i ffydd, ond mae hi dal yn dod yn ffyddlon iawn i'r oedfa. Felly mae yna lot o sefyllfaoedd diddorol, dwi'n meddwl, yn yr oes ohoni heddiw. Sori bod hwnna'n ateb hir. Mae hwnna'n ddilys tu hwnt achos fel gweinidog yn yr ardal yma, rwy wedi derbyn ychydig iawn o bobl ifanc sydd a'i rieni yn aelodau, ond ddim wedi cyflwyno eu hunain i cael ei derbyn fel aelodau. Mewn ychydig o blynyddoedd, fi'n siŵr fyddan nhw'n cael plant a gallai ddychmygu ta dyheuad i rieni nhw am gys at gys yw bod eu hwyrion a'i hwyrysau yn mynd i gael i bedyddio. Be dwi'n mynd i ddweud wedyn ni, chi'n gwybod, achos dyw eu rieni nhw ddim yn aelodau. Maen nhw'n dod i cwrdd, pan maen nhw'n ôl o lle bynnag maen nhw'n byw bellach. Ni gew hwnna'r pwynt, ond dyn nhw ddim wedi cymryd y cam nesaf yna o ymaelodi fel aelodau. Nawr, fi wedi clywed ateb Sian Hawley yn cynrychioli'r left wing, fi wedi cynrychioli rai o'r canol, so wedi clywed neb o'r right wing eto, sef yn dweud na ddylen ni fedyddio plant aelodau o gwbl. Mae ond fedyddio credinwyr dylen ni wneud sydd yn dod ar full package o gyffes ffydd gyda nhw. Os rhywun eisiau awgrymu hynny, mae dim ond credinwyr ddylen ni bedyddio. Y bersonol sy'n byth yn gallu gwrthod plentyn. Na. Reit. So, ni gyd yn mynd, ni'n hapus gyda union grededd annibyniaeth gyda'n atebion ni. A mae rai ohono ni eisiau pwsio'r bad math yn bellach na hynny hyd yn oed a roi'r croeso i'r bedyddfan yn fwy cyffredinol na hynny. Gyda llaw, wythnos nesaf, byddwn ni'n edrych ar gymundeb, a bydd hwn yn gwestiwn unwaith eto i godi ynglyn â phwy sydd ar croeso i bwrdd y cymun. Mae Rhiannon wedi rhoi ateb yn barod i ni bod y cymun yn barod ar agor i bawb. Ond fel welwn ni wythnos nesaf, niger yr ateb mae bob un eglwys yn ei roi. Mae rai ddim yn gaeth gymunwyr yn yr ystyr traddodiadol, ond
yn mynnu bod aelodaeth eglwys, aelodaeth ffurfiol o eglwys cyn bod cymun yn cael ei wynyddu i unigolion. Ond i wythnos nesaf mae'r drafodaeth honno, nid heno. Felly fi'n mynd i gario ymlaen gyda'r PowerPoint. Oedd un peth o'n i eisiau dweud eto yw, chmod mae'n rhaid ystyried efallai hefyd beth yw aelodaeth. A chmod diffiniad beth yw aelodaeth. O'n i wedi dechrau trafod yn Mynydd Sion, ond heb ddod i ateb penodol a dweud y gwir. Yep. A mae hwnna'n gwestiwn y medrwn ni ateb heno, achos mae hwnna'n yn rhan o nes mlaen yn sesiwn ni. Felly, ni'n troi nawr at drefen y roedfa Bedydd ei hunan. Fel wedes i reit ar y top, yn ein traddodiad ni, does dim rhaid i chi wisgo coler gron mwyn bedyddio plant neu oedolion oddi fewn i'r capel. Ar wahoddiad yr eglwys y mae i wynyddu wrth bwrdd y cymun neu gweinyddu wrth y bedyddfan. A mae hwnna'n un o'r pethau hufyd rydyn ni fel annibynwyr yn ceisio i adennill o darth oes Victoria, lle roedd popeth wedi cael ei guddio yn y niwl yn traddodiadau cychwynnol ni fel annibynwyr, a pethau i gyd fel tasen nhw yn ymddangos yn gyfrifoldeb y gweinidog yn unig. Nid hynny yw yn dealltwriaeth ni o bwy ydyn ni fel pobl dduw oedd i fewn i gynulleidfaoedd yr annibynwyr. Mae yna hawl i aelodau i weinyddu'r bedydd yn ogystal ar gweinidog. Wrth gwrs, yn draddodiadol, os oes yna weinidog mewn capel, neu os oes arweinydd wedi cael ei benodi neu ei phenodi ran fynycha, nhw fydd yn gwneud sacrament y bedydd neu sacrament y cymun. Ond does dim rhaid ta nhw sydd yn gwneud o gwbl. Felly, yn y llyfr gwyrdd, mae yna 3 trefn gwasanaeth bedydd, ac os yw'r llyfr da chi o'ch blaen, mae'r ragymadrodd yn dweud ceir 3 gwasanaeth bedydd yn y llyfr hwn. Mae'r cyntaf, bedydd credinwyr, yn deillio o'r traddodiadau annibynnol a bedyddiedig. Mewn geiriau eraill, rydyn ni fel annibynwyr yn gwneud bedydd credinwyr fel peth arferol os yw rhywun heb i bedyddio fel plentyn. Tra bod yr ail, bedydd credinwyr trwy drochiad, yn seiliedig ar arferion y traddodiad bedyddiedig. So dwi ddim yn gwybod os ych chi wedi bod mewn capel y bedyddwyr i oedfa bedydd y bedyddwyr. Mae'r gwasanaeth yn gallu bod yn draw wahanol i bythini fel annibynwyr yn ei wneud. A gwasanaeth yn y traddodiad annibynnol yn bennaf yw bedydd plant, achos yn naturiol dyw bedyddwyr ddim yn gweinyddu bedydd plant. Ac yn dilyn yr oedfaon hyn, a dwi ddim yn mynd i drafod hyn heno os nag ych chi moyn, mae oedfa cyflwyno plentyn, presentation service neu blessing of children, sy'n addas lle mae dymuniad rhoi diolch i Dduw am y rodd o blentyn, gan ddeisif bendith Duw ar fywyd y teulu cyfan yn y gobaith y bydd pan fydd yr amser yn addas, y plentyn yn proffesu ei ffydd drwy fedydd
credinwyr. Wedyn, os edrychwn ni ar sacrament bedydd plant yn benodol, os gai fynd i dudalen 90 os yw'r llyfr gwyrdd o'ch blaen chi. Fel wedes i, ni'n gwneud hyn ran fynycha heddi mewn oedfa cyffredin ar y sil. Mae'n dibynnu ar oedran y plentyn. Os da babi bach yw byddai yn awgrymu i'r rieni ambell waith bod ni'n cael y sacrament yn agos i ddechrau y gwasanaeth rhag ofon nad yw'r babi bach yn hapus gyda'r ffroc maen nhw'n gwisgo, a bod y ffroc yn cosi, a bod y babi eisiau llefen nerthu ben neu nerthu ffen. Ond gall y bedydd digwydd nes mlaen yn y gwasanaeth, yn enwedig os yw'r plant yma bach yn hynach. Mae'r tulu yn cael I gwahodd I flaen y capel, os oes sedd fawr yn y capel, bydden nhw'n dod i'r sedd fawr neu rwle cyfleus yn y blaen. Yn ein traddodiad ni, does dim rhaid cael godparents, does dim rhaid cael rieni bedydd, ond byddai wastad yn gofyn i'r sawl sy'n cyflwyno I plant, odych chi mae'n gwneud hyn neu byd o, a ryw hanner a hanner yw I yn ymrofiad I o'r sawl sydd eisiau cael godparents, o'r sawl sydd eisiau cael rieni bedydd. Ac achos dyw rieni bedydd ddim yn rhan o'n traddodiad ni, byddai wastad yn ei gwahodd nhw i'r blaen, byddai wastad yn ei henwi nhw, byddai wastad yn dweud beth yw I rôl nhw, ond does dim cwestiynau penodol gyda rieni bedydd i'w hateb yn ein traddodiad ni. Bydd yna wedyn ni darlleniadau byr o'r Beibl yn gosod y cyd-destun, enghraifft y sôn am Iesu yn cymryd plant i'w freichiau, neu y darlleniad sy'n gynharach o'r Comisiwn Mawr. Mae yna amryw o darlleniadau medrwn ni i'w defnyddio. A wedyn ni mae'r datganiad. Mae'r datganiad yn bwysig mwyn I ni gyd cael deall beth I ni'n neud yma, beth yw pwrpas bedyddio y plentyn yn gyhoeddus. Yn gynulleidfa o bobl dduw, estynnwn groeso I riant A riant B, wrth iddyn nhw ddod I gyflwyno I merch neu mab i'w bedyddio neu I fedyddio. Os dim ond un riant sydd, dim problem o gwbl. Fi perffaith hapus I fedyddio plentyn riant sengl, a does dim problem yn fanna o gwbl. Eto, fel dwedes I yn gynharach, yn arfer I pan mae'r rieni yn ddibriod ac yn aml iawn ddyddiau yma, cyfle dibriod I nhw, byddai'n hapus iawn I bedyddio eu plant nhw, achos mae priodas erbyn hyn yn medru golygu pethau gwahanol mewn cyd-destynau gwahanol. Yn yr un modd, os da cyfle o'r un rhyw I nhw, byddai'n bedyddio I plentyn nhw yn hapus yn yr un modd. Rannwn a hwy yn llawenydd ac addewid y dydd hwn. Mae'r geiriau yna'n berton I nhw. Addewid y dydd hwn a llawenydd y dydd hwn, a gweddiwn am fendith Duw arnynt fel tulu. Yn y bedydd, mynegwn fod Duw yn caru enw'r plentyn, a bod iddo le yng nghymdeithas yr eglwys. Trwy I bedyddio, cyhoeddir I Grist farw I mwyn, heb ymgynghori â hi eriod, nac aros am ei hymateb hi. Gwnaed hyn dros enw cyn iddi gael I geni, a chyn I neb feddwl amdani. Ac yna,
y mae Bedydd yn arwydd. Ni'n mynd reit nôl i Awstyn Sant, yn arwydd maddeuant pechodau ac ernest, deposit a ddewid dyfodiad yr ysbryd glân ac atgyfodiad i fywyd tragwyddol. Neu yng nghyfieithiad Saesneg y gwasanaeth, foretaste of the coming of the Holy Spirit. Gan fod ein braint, gan fod yn plant yn perthyn i ni yng Nghrist, dymunwn iddynt hwythau gael breintiau a grasysau'r efengil. Wedyn ni'n gweddio, ni'n rhoi gweddi i Dduw yn diolch am y plentyn ac yn gofyn ar ei Dduw nerthu y rieni wrth iddyn nhw ofalu am y plentyn. Boed iddyn nhw wrth garu enw ddysgu dy garu di yn fwy bob dydd. Bendithiau heilwyd a gad iddynt barhau i anrydeddu i gilydd bob amser, fel y bo enw gael ei magu fagu yn sŵn cariad a maddeuant. A chi'n bod, byddwn ni'n gweddio hynny hyd yn oed os dyn nhw yn gwpl dibriod, lle nad ydyn nhw wedi bod drwy priodas i hunain. Maen nhw'n byw da'i gilydd, felly rydyn ni yn parhau i fendithio i heilwyd. Wedi ni yr addunedau. Nawr, mae pawb yn y sedd fawr yn sefyll lan ar ei trad, a dyma lle, a dyma'r cwestiwn nes i ddyfeisio gyfer yn blant unne, achos geson nhw i bedyddio pan o'n nhw ddigon hen i roi ateb am ei hunain. Felly, pan nes i ailwampio'r gwasanaeth ma i roi yn y llyfr gwyrdd, dyma'r cwestiwn roies i mewn. Os ydy'r plentyn yn dymuno, gyfyned y gweinidog iddi neu iddo? A dyma cwestiwn, a wyt ti yn credu bod Iesu Grist yn ffrind i ti ac a wyt ti eisiau i ddilyn ef bob dydd? So dyna'r cwestiwn i'r plentyn. Ddim rhaid iddo neu iddi ateb os nag nhw moyn, falle bod nhw'n swil neu beth bynnag, ond byddai wastod yn gofyn os dyn nhw ddigon hen i ateb, 3 4 oed lan falle, gofyn y cwestiwn na. Wyt ti'n credu fod Iesu yn ffrind i ti a wyt ti eisiau i ddilyn ef bob dydd? A'r ateb yw ydwyf i'r cwestiwn hwnnw. A wedyn ni byddai'n troi at yr rieni. A fan hyn mae yna ddewis, naill byddai'n gwneud datganiad wrth ddod eich plentyn i'w fedyddio rydych chi'n cyffesu eich ffydd yn niw eich tad ac yn y blaen ac yn y blaen, neu byddai'n gofyn y cwestiynau iddyn nhw. Wrth ddod ag enw i'w fedyddio, i chi'n cyffesu eich ffydd yn niw eich tad nefol, yn Iesu Grist eich gwaredwr a'ch arglwydd, ac yn yr ysbryd glân sydd yn eich arwen a'ch nerthu, a'r ateb yw ydym, os oes 2 neu ydwyf i 1. A ydych yn addo trwy gymorth Duw darparu cartref Cristnogol i enw a'i feithrin yn ysgeidiaeth yr eglwys ac yng nghymdeithas yr eglwys, fel y caiff gyfle i adnabod yr arglwydd Iesu yn waredwr iddo. Ac eto ydym yw'r ateb. Neu yn fwy traddodiadol falle byddai jyst yn rhoi siars i'r rieni wrth ddod â'i plentyn i bod nhw yn cydnabod hyn. Wedyn, dyma lle mae'r gynulleidfa yn dod mewn iddi. Mae'r gynulleidfa yn codi ar ei trad, a byddai'n gofyn i'r gynulleidfa gyfan. A ydych wi, fel cynulleidfa o bobl Dduw, yn addo gwneud eich ran ymagwraeth Gristnogol a'r holl blant eraill yn eich misg, trwy ddarparu iddi
hyfforddiant yn y ffydd a chymdeithas yn yr efengil. A nyff am mae'n bwysig i gael pawb y bresennol yn y gwasanaeth, y teulu agos ac estyngedig a hefyd teulu'r eglwys, achos dyma'r cyfle iddyn nhw i gofio a chael eu hatgoffa ta rhywbeth i'r eglwys gyfan yw magwrfa plant, i edrych ar ôl plant ac i fagu plant. Felly ydym yw'r ateb. Wedyn, byddai'n cymryd y plentyn oddi wrth un o'r rieni, a mae Dr Wayne, oedd e'n bresennol pan nes i hyn o'r blaen yn dre fach, bydd e'n cofio bod dol gyda fi pan o'n i'n dangos sut i wneud hyn, mi ddes i adoli dy fi. Derbyn doli oddi wrth, wel, nid babi gobeithio, oddi wrth un o'r rieni a gofyn y cwestiwn, beth yw enw'ch plentyn? A byddan nhw'n rhoi yr enw. A wedyn ni, naill na i roi arwydd y groes ar ei thalcen i dalcen, neu mi fedre ni arllwys dŵr ar ben y plentyn, a tra gwneud hynny yn dweud enw, yr wyf yn dyfydyddio di, yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen. Ac yna roi fy llaw ar dalcen y plentyn. Bydde di'r arglwydd defendithio ath gadw, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a roi i ti heddwch. Wedyn ni fydden ni'n rhoi y plentyn nôl i'r riant arall. A fi wastod yn neud hyn, achos nid dwi'n licio cymryd y plentyn oddi wrth y fam a rhoi'r plentyn nôl i'r fam. Oedd y ddau ohonyn nhw yn involved yn gwneud y plentyn ma, felly fi eisiau dangos bod y ddau ohonyn nhw yn involved yn magwrfa Cristnogol y plentyn. Felly cymryd y plentyn oddi wrth un a rhoi'r plentyn nôl i'r llall. Mae enw wedi ei bedyddio yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, yn braint a'n cyfrifoldeb ni oll bydd gweddio drosti, a'i helpu ym mhob ffordd i gynyddu yn noethineb ac ofn yr arglwydd, mwyn iddi ddod i ddilyn Iesu ac i fod yn aelod ffyddlon yn ei eglwys ef. Nawr, mae'r gynulleidfa ar ei trad, a mae yna eiriau mewn print bras ar top y dudalen, a bydden ni'n gobeithio bydde modd i argraffu nhw naill neu ar y sgrin neu ar ddarn o bapur mwyn i bawb yn fan hyn gwneud i haddewid. Byddwn yn meithrin ein gilydd mewn ffydd, yn cynnal ein gilydd mewn gweddi, ac yn annog ein gilydd mewn gwasanaeth. A dyna ddatganiad i Eglwys Genedlaethol i wneud. Bod ni gyd yn addo fan hyn gyda plentyn newydd yn cael ei gyflwyno, yn dod mewn i'r capel, falle am y tro cynta, yn bod ni gyd yn addo gyda'n gilydd, gyda'r plentyn hwn nawr yn y rhan o'n bywyd ni fel Eglwys Gristnogol. Byddwn yn meithrin ein gilydd mewn ffydd, yn cynnal ein gilydd mewn gweddi, ac yn annog ein gilydd mewn gwasanaeth. Gweddi, arddel dy blant o arglwydd nerthan ni i gadw'n haddewidion i ti, i'th garu di'n fwy ac i'th ddilyn di'n well, ac arhosed dy fendith arnom ni yn wastadol, yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Pawb yn eistedd lawr, a ni'n cario ymlaen gyda'r cwrdd. Felly, mae'r awgrym yn cael ei wneud fan hyn, gellir cyflwyno cannwyll neu Beibl i'r plentyn fel atgof o'r bedydd, ond dylid cyflwyno dysgrif bedydd i'r rieni, a mae rai cyd enwadol ar gael, os newch chi i archebu nhw oddi wrth an
yn T. John Penry. Bydd modd i chi roi dysgrif bedydd i'r rieni wedyn. Fi'n rhoi stop share. Os yna gwestiynau, neu os yna salwadau ynglyn â siwt mae y mechanics wneud y gwasanaeth bedydd. A fi'n sori bod y ddoli ddim gyda fi fel visual aid. Ond fi'n credu bod chi gyd yn gwybod beth mae plentyn yn disgwyl fel. Ga i ofyn cwestiwn ar y diwedd fel hyn. Weithiau fyddai'n gorfod bedyddio plentyn sydd tua 2 oed. A wrth mod i'n fychan o gorff hefyd, fyddai'n teimlo bod amball i blentyn yn andros o drwm, ynde. Ydy o'n iawn i mi fedyddio'r plentyn yna tra mae'r fam neu'r tad yn gafal yn y plentyn? A fi jyst y dŵr. Of course. Sa'n byd ei len o fan agos. Nagos. Fi'n credu gallwn ni gyd yn rhoi sicrwydd i chi bod chi ddim wedi bod yn ddefodol wallus yn neud hynny fel rhan o'ch arfer. Na, ddim o gwbl. A gallech chi ofyn iddyn nhw i sefyll ar y sedd fawr neu sefyll ar cader hefyd. Mae hwnna'n berffaith iawn. Yn berffaith iawn hefyd. Mae yna sweet point, chi'n gwybod, unwaith mae'r plentyn wedi cyrraedd fwy na blwydd oed, mae'n anodd iawn i ddal nhw. Yn enwedig yn rai o'r ffrocau maen nhw'n neud i nhw wisgo a maen nhw'n llithro i bob cyfeiriad. Ac yn cwyno. A maen nhw'n cwyno, ie. Felly triwch perswadio rieni ddod â'r plant i chi. Lan i 6 mis, a wedyn ni, os dyn nhw ddim wedi cyrraedd erbyn 6 mis, gwedwch iddyn nhw ddod yn nhw'n 2 oed. Na, joc yw hwnna. Gall y riad ddal y blentyn. Unrhyw gwestiwn arall? I chi'n deall siap beth yn union sydd yn digwydd mewn bedydd. Bod ni'n datgan beth ni'n neud, bod ni'n gweddio dros y blentyn, a bod ni'n defnyddio'r geiriau. Emrys Wyn, y rwyf yn dyfydyddio di, yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen. Mewn geiriau eraill, dyna'r unig eiriau, a dweud y gwir, sydd i hangen i wneud bedydd yn ddilys yn yn traddodiad ni. Bod ni'n dweud y rwyf yn dyfydyddio di yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. That's it. A popeth arall yn rhan o draddodiad. A draddodiad da, wrth gwrs, mae'r gwasanaeth bedyddio plant yn y llyfr gwyrdd yn ddefnyddiol tu hwnt, a fedra i ddweud hynny achos bu'n adolygu fe. Ond fi'n credu bod e o werth i ni i'w ddefnyddio yn arfer fel capeli. Nawr, wedi dweud hynny, mae yna rai achlysuron prin, lle bydden ni'n dweud, os yw riant yn dweud, enghraifft, os yw plentyn yn dost iawn, mae angen mewn argyfwng, fel ddwedes i ar y dechrau, mae hawl i unrhyw Gristion i bedyddio plentyn, enghraifft, os dyn nhw mewn ysbyty, a maen nhw'n dost i hwnt. Does dim byd o'i le o gwbl gyda un o'r rieni'r plentyn i gymryd y tamed bach lliaw o ddŵr, gosod ar talcen y plentyn a dweud Emrys Wyn, yr rwyf yn dyfydyddio di yn enw'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Amen. Yn draddodiadol, mi oedd nyrsys yn gwneud hyn, dyn nhw ddim bellach byddwn ni'n disgwyl yn medru wneud e oherwydd safonau newydd ynglyn â chrefydd mewn ysbytau. Ond mae yna gaplaniad i gael mewn ysbytau hefyd, byddai'n ddigon hapus i wneud hynny. Ond fel ddwedes i mewn gwir argyfwng, does dim byd yn rwystro unrhyw Gristion rhag wneud hyn. A wedyn ni adrodd y ffaith i bod nhw wedi wneud e i'w gweinidog
a gosod hynny wedyn ni yn adroddiad y capel fel rydyn ni'n arfer gwneud pan mae yna fedydd yn digwydd yn ein plith ni. A'r un peth, os dyw plentyn yn analluog i ddod, neu os oes oedolyn yn analluog i ddod i'r capel, os dyn nhw'n gaeth i'w cartre, os dyn nhw'n dymuno cael ei bedyddio, does dim rwystyr o gwbl rhag i rhywun par byddwn ni'n awgrymu cwpl o'r capel i fynd i'r aelwyd a cael gwasanaeth bedydd byr ar yr aelwyd ac adrodd hynny yn y ffordd arferol drwy adroddiad y capel. Does na ddim ddyle rwystro hynny o gwbl. Unrhyw gwestiynau eraill? Mae'n hapus. Gewn ni symud mlaen i'r adran olaf 1 felly, sef derbyn aelodau. A dyma lle rydyn ni yn trial ateb cwestiwn Sian. Sian wedi mynd? Odi, reit. Ond y cwestiwn o fynwyd yn gynharach ynglyn â beth yn union yw ystyr aelodaeth erbyn hyn oddi fewn i'n capeli ni. A mae hwn yn dechrau bod yn gwestiwn sydd yn cael ei ofyn yn amlach erbyn hyn o achos fel wedes i plant ac ieuenctid yr eglwys ddim bellach yn cael ei derbyn yn aelodau fel oeddwn nhw. Neu rai gweinidogaethau newydd yn cael ei cychwyn a ddim rhyw sicrwydd ynglyn â beth yw aelodaeth oddi fewn i'r gweinidogaethau newydd yna. Neu rai sydd ar wedai ddim ymylon yr eglwys, achos yn aml iawn maen nhw yng nghanol bywyd yr eglwys. Mae nifer gyda fi yn yn eglwysu i, sydd yn ffyddlon iawn i'r oerfa, ond dyn nhw ddim yn aelodau, ond maen nhw'n cymryd rhan yn llawn ymywyd yr eglwys. Ond beth dwi am wneud nawr yw jyst dweud, wel, beth yw yn harfer ni fel annibynwyr yn draddodiadol, bod yr ieuenctid yn aml iawn yn cael ei paratoi i'w derbyn fel aelodau, cyflawn aelodau oddi fewn i'r eglwys. Bod cwrdd eglwys wedyn ni yn penderfynu ran fynycha ar adroddiad arolygwr yr ysgol Sul neu'r gweinidog neu pwy bynnag sydd wedi bod yn gyfrifol am eu paratoi nhw i bod nhw yn barod ac odi'r eglwys am ei derbyn nhw fel cyflawn aelodau. Fel eglwysi cynulleidfaol, mae rhaid cael pleidlais ar aelodau cyn derbyn rhywun fel aelod. Ac yn draddodiadol wedyn ni mewn cwrdd cymyn byddan nhw'n cael i derbyn, yn cael i tywys ymlaen i'r sedd fawr neu flaen yr eglwys ac yno yn gwneud i haddunedau ger bron Duw. Felly, yn aml iawn, fydd yna byddan nhw'n arddel ffydd byw yn Iesu Grist cyn byddan nhw eisiau cael ei derbyn fel cyflawn aelodau, a mae modd iddyn nhw i roi tystiolaeth o pam maen nhw'n credu yn Iesu. Ond os nad ydyn nhw eisiau gwneud hynny, rydyn ni'n gallu gofyn cwestiynau iddyn nhw. A dyma'r cwestiynau. Gofyned y gweinidog y tudalen 112 os yw'r llyfr gwyrdd â chi. A wyt yn cyffesu bod Iesu Grist yn waredwr ac arglwydd dy fywyd ydwyf? A wyt yn addo i fyddhau
i ewyllus Duw a byw yn ôl ei air tra byddi byw, ydwyf trwy gymorth Duw. A wyt yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni dy ddyletswyddau fel aelod ac yn addo dwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu Grist. Ydwyf trwy gymorth Duw. A beth sy'n digwydd fan hyn yw bod yn gyntaf y person sydd am ddod yn gyflawn aelod yn ateb yr un cwestiynau nath ei rieni ef neu hi ateb ar ei ran yn ei fedydd neu ei bedydd, ac yna maen nhw'n addo bod yn aelodau ffyddlon o'r eglwys a chyflawni ei dyletswyddau fel aelod a tystio i Iesu Grist drwy bywyd yr eglwys hefyd. A dyma lle ni'n cyrraedd nawr y cwestiwn, wel, beth yw bod yn aelod? Beth yw bod yn aelod? Oddi fewn i'n traddodiad ni fel annibynwyr, wrth gwrs, mae bod yn aelod yn golygu bod yn rhan o'r cyfamod eglwysig, yn bod yn gyfrifol gyda'r aelodau eraill am fywyd yr eglwys, yn cyd-addunedi gyda nhw. Erbyn hyn, falle bod y syniad o cyfamod eglwysig wedi mynd yn angof yn plith ni, dwi ddim yn gwybod. Ond dyna beth yw'n traddodiad ni fel annibynwyr. Ac os i chi fel eglwysi ddim yn gwybod beth yw eich cyfamod eglwysig, mae yna enghraifft yn cael ei roi ar dudalen 114, lle eto gallwch chi roi hwn ar y sgrin ar flaen y capel neu ar ddarn o bapur mwyn i bawb ei gyd adrodd. Falle bod hwn yn un o'r pethau gallwch chi i stico yn ffrynt caneuon ffydd fel enghraifft o gyfamod eglwysig. Cyflwynwn ein hunain i'r arglwydd gan gyfamodi yn ei bresenoldeb ef i gyd gerdded yn ôl ei air, cynorthwyed Duw ni. Amen. A mae hwnna'n enghraifft o gyfamod eglwysig, felly bod eich gyfamod chi fel eglwys yn wahanol i'r geiriau hynny. Ond mae'n bwysig bod yna gyfle yn gyhoeddus fel hyn, nid yn unig i bobl ifanc, ond oedolion mewn oedran sydd ddim wedi cael i derbyn fel cyflawn aelodau mewn eglwysi eraill, i wneud cyffesion i bod nhw yn credu yn Iesu ac yn addo dilyn Duw, a'i bod nhw hefyd am gyflawni i dyletswyddau fel eglwys. Ac unwaith maen nhw wedi gwneud hynny, unwaith maen nhw wedi i derbyn fel aelodau, mae'r aelodau newydd hynny gystal ag unrhyw aelod arall, gydradd ag unrhyw aelod arall, a hefyd yn dwyn yr un beichiau a'r cyfrifoldebau ag unrhyw aelod arall. Does dim dosbarthiadau gwahanol o aelodau gyda ni oddi fewn i eglwysi yr annibynwyr. Mae pob un yn gyfartal a'i gilydd, mae pob un gystal a'i gilydd. A felly dyma pam mae rhaid pleidleisio i dderbyn aelodau newydd mewn cwrdd eglwys. Achos pan mae'r bleidles na wedi cael i wneud, mi fydd y cyfrifoldeb a'r breintiau o'r newydd yn gyfartal i bawb fel i gilydd. Mae Sian nôl gyda ni. Chi wedi colli yn ateb i nawr i'r cwestiwn oedd wnaethoch chi ofyn yn gynharach. Nes i ddim gadael Aled. Na, Sian Hawley. Sian Hawley. Oce. Ond mi fydd tap i gael, a gallwch chi wylio'r tap wedyn ni. Felly, Sian Hawley, chi wedi colli yn ateb i'r cwestiwn o beth yw bod yn aelod o'r eglwys. Ond bydd y tap i gael, felly gallwch chi wylio nôl ar y tap.
Sori, o'n i wedi colli'r gysylltiad. Mae berffaith iawn. Ond pa fath o drafodaeth ych chi'n cael yn Mynydd ar hyn o bryd ynglyn â bod yn aelod? Wel, oedd e sbel bach yn ôl a dweud y gwir. Mod ynglyn â oedd rai pobl yn dod i'r eglwys yn reoledd, ond ddim yn aelodau swyddogol. A dyna beth oedd wedi sbardino ni i ddechrau gofyn y cwestiwn, chymod beth yw bod yn aelod. Oeddech chi'n goffod mynd trwy'r broses ffurfiol, neu oeddech chi'n gallu cael eich ystyried yn aelod, chymod, os ydych chi'n rhan o'r teulu eglwysig yn fras. Dyna beth oedd y cwestiwn. Iawn. Iawn, diolch. Os unrhyw bwyntiau yn codi o'r darn olaf hwn? Os yna ryw lyfryn ar gael fel canllaw ar beth i drafod efo pobl ifanc? Yn anffodus nagos, ddim yn Gymraeg. A mae hwnna yn rhywbeth sydd angen i ddatrys, fi'n credu, achos fi wedi bod yn gofyn ys blynyddoedd am rhywbeth tebyg. Mae yna hen lyfryn o gyfres y gynhadaeth gartre o'r 1980au bod yn aelod, ond dwi ddim wedi gweld unrhyw beth yn fwy diweddar na hynny. Felly, be dwi'n wneud, rhan mynycha, byddai'n cael llyfr cymharol syml ynglyn a chyflwyno'r ffydd a cyfrifoldebau perthyn i deulu'r ffydd yn Saesneg a chyflwyno hwnnw i rywun sydd am ddod yn aelod. Felly, os oes rhywun gyda chlist y parchedig Aled Davies, cywoddiadau'r gair, a eisiau iddo fe gyhoeddi llyfr ar yr union bwnc hwnnw, yn credu bydden ni yn ddiolchgar tu hwnt. Achos dwi ddim yn gwybod am un Glenys. Beth ydy'r teitl yn Saesneg? Byddai'n ffindo rhywbeth ar y hap. Dwi ddim wedi goffod derbyn aelod ys rhyw 7 mlynedd. Felly dwi ddim ag un ar hyn o bryd dwi'n ddefnyddio. Ffindai yr un ddefnyddiau sy'n o'r blaen a roi ei wybod i chi beth oedd y llyfr hwnnw. Mae gen i un plentyn, wel, merch ifanc sydd yn dymuno cael ei derbyn yn o fuan y lle. Ie, achos yr un bydden ni wedi defnyddio genhedlaeth yn ôl bydde Your Confirmation gan John Stott. Ond wrth gwrs, mae hwnna nawr y perthyn i genhedlaeth o'r blaen. Mae un fwy diweddar rwy wedi ei ddefnyddio, ond dwi ddim yn gallu cofio'r teitl. A oedd hwnna'n llyfr gwych, ond roi ei wybod i chi beth oedd e. Ond fel dwi'n dweud, mae bod yn aelod yr hen lyfr o'r hen T. John Penry ddim bellach yn addas tu hwnt, falle dyna'r unig beth sydd dan ni fel annibynwyr. Os unrhyw gwestiwn arall neu bwynt arall? Wel, o'n i'n gobeithio, byddwn ni'n clywed chi'n siarad mwy. A nege fi wneud y clebran i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi am eich presenoldeb. Felly, nos Fawrth nesaf, byddwn ni'n trafod y cymyn ac yn trafod, fel wnaethon ni heno, rai o'r seiliau diwynyddol a hefyd yn mynd mewn i rai o'r pwyntiau mwy ymarferol ynglyn â gweinyddu y cymyn yn capeli ni. Os rhywun fan hyn eblaw amdano fi a'r parchedig Glenys Jones wedi bedyddio
unrhyw un o gwbl. Ydy Sian wedi sianhawlu? Wel, falle bod pawb yn ymwybodol bod 3 arweinydd gyda ni ym Ynys Sion. Elin Mahe, Gareth Watkins a finne. A mae Elin wedi bedyddio o 2 neu 3 o'n credu erbyn hyn. A hefyd wedi priodi pobl. Yeah. Right, so hi sydd wedi cael y babis a hi sydd wedi priodi pawb? Ie, mae'r belled. Right, OK. Os unrhyw un arall wedi wneud unrhyw fedydd? Os unrhyw un wedi gweinyddu'r cymyn o gwbl? O sawl un ohonoch chi wedi gwneud cymyn? Right. Felly, mi droiwn ni at hwnnw ddydd Mawrth nesaf. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti, o Dduw, am roi grasysau'r ffydd i ni. Diolch am yn cynnill ni fel teulu o dy bobl yn fan hyn, yn perthyn i'r teulu mawr hwnnw, teulu mawr yr eglwys ym mhob man. Nertha ni, o Dduw, wrth i ni wynedogaethu oddi fewn yn eglwysu ein hunain a cylchoedd mwy eang o eglwysu. Nertha ni fod yn dystion da i efengyl Iesu Grist, ein ceidwad. A nawr bydded i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân bod gyda ni oll. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Dyna. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Aled. Diolch yn fawr iawn, Aled. Nos da. Nos da, bawb. Nos da. Nos da. Hwyl. Aled, ga i ofyn i'n cwestiwn? Ble allai gafel yn y llyfr bach gwyrdd? Mae fe i gael oddi wrth cyhoeddiadau'r gair. Right. Ond byddai hefyd yn anfon copïau. Ond PDF fydd hwnna, bydd e ddim yr un peth a cael ei yn eich llaw. Wi'n mynd i fedyddio'n wyres i'r bedydd cyntaf. Wi'n bedyddio'r wyres nawr mis Tachwedd. Alright, OK. Fi eisiau cael yn iawn. Sym eisiau doli arno chi chwaith der, mwyn gwybod mynd chi'n neud. O, diolch yn fawr. Oedd e'n addysgiadol a bendithiol. Diolch yn fawr i chi. Dal y plentyn yn eich braith chwith ac arllwys. Mae e'n 6 mis yn barod. Alright, bydd hi'n drwm. Odi, mae'n dilyn i'n ham gyd, mae'n globen. Right. Diolch yn fawr i chi. Hwyl i chi gyd. Hwyl.